frábært að fá þig í heimsókn. Þetta búið að vera hérna, þetta búið að vera í vinnslu í svolítinn tíma. Já. Og ég með þegar við spjöllum saman fyrir síma, þá var einmitt að rifja upp fyrir þér fyrsta skipti sem ég hitti þig. Já. Ég vissi ekki hvort að þú myndir eftir þessu. Ég myndi eftir þessu þú sagði, neða? Þá vorum við, ég var með Tómasi og við vorum hérna upp í hljóðaklettum, ef ég mann rétt, eða Ásbyrgi, þannig fyrir norðan. Og þá kemur þú þannig að hitti og þá segir Sölvi, veist þú hvað í gangi í heiminum? Nei. Fólki sigur vímu að horfa á skilmingafræla. og ég segi, já, það nú mikið til í þessu þar. Og það segir, nei, hlusta á mig. Fólki sigur vímu að horfa á skilmingafræla. og þetta sökk alveg djúpt inn, sko. Já. Og mikið sannleikur í þessu. Já, það... Maður nú eitthvað að reyna bara eins og flestir að átta sig á því hvað að gerast í lífinu, skilur við. Að, hérna, það einhvern veginn, ég var bara núna helgina, eða bara á föstudaginn. Þá var ég í, hérna, á svona fyrirlestri imposter syndrom, kallaði þetta. Og þetta var sem sagt fólk í danstónlistar heiminum. Þetta voru svona músikantar, jafnvel sem hefðu sko náð ágætis árangri í því sem þeir eru að gera, en finnst þeim ekki vera sko einhvern veginn mega vera á staðnum eða taka pláss eða whatnot. Og hérna, þá var verið að tala að það virðist engin vita hvað hann er að gera. Við getum alveg verið að þykjast sko. Og hérna, erum yfirleitt mjög góð í því sko, en þú veist eitthvað eins og nú eitthvað, já, ég ætla að bjóða mig fram sem forseta, fólk búið að tala við mig og eitthvað, en ég meina, hver veit hvort að verið góðu forseti eða ekki, skilur. Emitt. Það, þú veist, og það þarf einhvern veginn alltaf að spila þetta að fingrum fram. Mm-hmm. Lífið einhvern veginn, það einhvern veginn, þú veist, það ekki tætt að búa sér beinlínis undir þetta, sko, það kannski eftir að læra að vera slagkur í að bregðast við hlutunum, sko. Já, það góða punktur. Hvernig lærum við það? Ég veit það ekki. Eru ekki bara að anda inn út? Jú. Veist, er það ekki hérna, besta leiðin til að slaka er að anda djúft? Við vorum að tala dáðan, sko, með að hérna, vita ekki alveg hvað maður að fara að gera næst, sko. Já. Og ég heldur séum, þú veist, við erum svo skilist og þessar skilinningur og þá er... og það er heilin okkar vill einhvern veginn geta bara náð utan það hvað ég að fara að gera og helst bara geta kalkjúleita þetta bara alveg alla leið en það náttúrulega mjög leiðilegt því að rosalega verið það gaman ég nefndi að segja að þú veist lífi gengur náttúrulega út og að það sé hægt að koma manna óvart og maður geti komið sjálfur sér óvart já, ég hérna, já eins og þú sagði sko að því að spurði mig sko hvað ætlar að gera skilur það ætlar að fara aftur til Mexíkó eða Svona því ég var í Mexíkó í vetur og fólk ofta eitthvað að spurja mig og ég segi, þú veist, ég veit það ekki. Þú veist, þarf ég að vera búin að ákveða, jú, kannski ef ég ætla að fá flumið á góðu verði, þá kannski betra að panta með nokkra mánada fyrirvara, en þú veist, ég þarf ekki að vera búin að ákveða hvað ég ætla að gera eftir 3 mánuði. Einmitt. Og það er eins og þú segir, sko, fólk er einhvern veginn, alltaf að festa sig í einhverju þú veist, og svo líður tíminn svo hratt að því að þú ert í rauninni alltaf að gera það sama mm-hmm. og þá bara hverfa dagarnir í staðin fyrir að þegar að bara eins og þegar maður var krakki skilur og það var einhvern veginn allt nýtt það, og það er í rauninni alltaf allt nýtt sko. Mm-hmm. þú veist ég get ekki betur skilið að annað en að alheimurinn komi inn og út úr tilveru milljón sinnum og sekundu, sko. Og hérna, bara eins og með sjónvarsmynd að þó þú horfir á að þetta sé einhver hreyfimynd að þá eru þetta margir rammar á sekundu sem þú vorst að sjá sem gera einhverja hreyfimynd, sko. Mm-hmm. Og hérna, ég er nokkuð samfærir að þessi mikli kvellu séu að gerast marg sinnis á sekundu og þannig að þetta er einhvern veginn alltaf nýtt. Þetta er áhugavert þú mátt að segja. Hann er komið vel tíð. Alheimurinn sé að koma inn og út úr tilverunni
stanslust. Já, ég hérna upplifi var fyrir mjög skrittni upplifun einu sinni og þá hérna einhvern veginn hljóp verund mín út úr líkamannum og inn í eitthvað rými sem að já, ég svona gæti hugsanlega kalla singularity eða þú veist eitthvað tóm þannig að sko ég var ekki í rauninni ég og var í rauninni ekki að upplifa mig heldur var einhvers konar vitund og svo þegar að vitundin uppgötar sig ég veit ekki alveg og Já. Segir ég er þá sprakk hún í þessum mikla hvelli og ég horfði á veröldin að byggjast upp frá þessum hvelli plánetur og ég veit ekki hvað og hvað og þangað til að allt í einu ég var orðin maður og ég var allt í einu byggi og bara what hvað var að gerast og sem sagt að því ég hef nú alltaf haft svolítið áhuga á eðlisfræði og hérna þeir sögðu sko miklu kveldur þeir segja að hann hafi gerst eitthvað fyrir 13,7 biljónum ára what not og ég semst upplifði að mér fannst þennan mikla kveld En grundvallar munurinn á þessu var sá að í staðið fyrir að ég hafi upplifað eitthvað að því að sko ef að mikli kveldur gerðist semst ef þú trúir á mikli kveld þá þýðir það að þú ert þessi kveldur að gerast núna hann ekki hættur alheimurinn að þenjast út það er það sem við erum að segja þannig að þú ert ennþá kveldurinn skilur en Lítur þú orðin þetta svona? Já, ég menn það bara svoleiðis Það ekki hægt að orða þetta En hérna Já og en sko í staðin fyrir að ég var að sjá þetta upplifa að ég var að sjá 13,7 biljón ári í einhverju svona timelapse vídeoi skiluru að þá upplifi ég þetta miklu frekara því að lífsreynslan þessi var það bil 45 mínútur en ég upplifði að ég var að sjá þetta hægt að ég hefði verið að sjá eitthvað sem gerist ofboðslega hratt og einhverju hluta vegna hefði ég getað séð þetta hægt og þar að leiðandi kem ég með þetta ég segi það að alheimurinn sé að koma inn og út úr tilveru þessi samdráttur, þetta að gerast á planktíma skilur bara minnst bara eins lítið og við getum mögulega mælt en að því að með einhvern veginn ég veit ekki nákvæmlega hvernig við virkum en þú veist að þau eru horfir á sjónvarp og þú horfir á vídeomynd sem hreyfimynd að þá eru verið að sýna ramma á sekundu en samt sérðu sem einhverja mynd og þannig held ég að alheimurinn sé og þeir segja það eða þú veist það eru eða þú lest eitthvað að þessum rítum það sem er talað þessa gúrúa sem að hafa komið hingað og verið með einhver galdrabrögð og skýli þetta svo, á betri hátt heldur en normal einstaklingur að hérna já þá er ef að þetta að koma inn út úr tilveru, þá ég jafnvel hægt að hvað ég að segja, hafa áhrif á það hvernig hann kemur inn í tilveru af því að við erum partur af þessari vitund sem að er Einmitt. Það eru notar orðið singularity Já það er bara þegar að þetta allt saman í einum punkti Einmitt. Þegar að sko Ég segjum bara sem svo ef að sem sagt sko þið, það eru já hversu djúrt og það í þetta bara allalegið en sem sagt ef að sko hvernig verður alheimurinn til og ég hef sem sagt lesið alls konar hugmyndur það
en sérst, það er sérst, fyrst kemur þetta frum hljóð sem í rauninni óm og hljóðið síðan fellur niður í ljós og ljósið síðan tvístrast í þessar bylgjulengdir og þannig verða hlutinni til og í rauninni sko öll sköpun einhvers konar takmörkun veist eins og núna ég að gera tónlist mm-hmm. og þegar ég sest fyrir framan tölvuna mína þá allir möguleikar opnir mm-hmm. og þá í rauninni ekkert í gangi og svo takmarka ég og ég ákvað herrið ég ætla að hafa svona trommu hérna eða þú veist svona skiluru og því meira sem ég takmarka því tilbúnari verður þessi sköpun Einmitt. Og þá segir maður eins og með hvernig verður við til skiluru þannig að kannski á einhverju levili en þú veist ég trúi á þetta svona svo kallaða vonnes skiluru að á einhverjum stað erum við það sama Einmitt. Og það er svona eins og þegar þú horfir á mynd af plánetunni frá geimnum að þá svona lúkar þetta eins og þetta sé ein vera og hérna já, ég held svona þegar að fólk vera aðeins að kafa aðeins inn í sig að þá finnur það einhvers konar tengingu við allt sko. Einmitt, og það náttúrulega sko það sem kannski margir ekki til að segja þurfa en þú veist margir byrja að upplifa þetta þegar þeir taka hugveikandi efni þá Já. Þú veist ferði af því að það kannski þú veist sumir fá svona reynslu þú veist af því að þú hérna lendir kannski í einhveru svona near death experience eða en það þarf því skilinningarnar okkar eru svo sterkar að það þarf oft einhvern veginn eða ég upplifa þannig að það þarf að rífa þig alveg út úr skilinningunum til svo náir að tengja inn í þetta sko. Já. Og þá þetta sem varst að tala um áðan þá sem kom til mín þegar varst að tala um þetta áðan með Miklahvellinn og þetta sem þú hefur upplifað ég hef upplifað sko að veist, við erum alltaf að leita okkur að þekkingu með því að þú veist lesa eitthvað að, sko, en stundur nærmaður að upplifa maður fattar það er allt sem og hefur verið innra með mér og Já. DNA-inu mínu einhvern veginn spurningin bara hvernig geti sótt allar þessar upplýsingar Og þegar maður hefur náð að fara mjög djúpt til dæmis á hugvíkan, þá líður mann eins og maður sé að byrja að sækja bara á þetta bara allt, öll þessi download og allt þetta dót, þetta allt hér, sko. Já, ég meina það, þú veist, það bara eins og ég var að segja, þú veist, hvað alheimurinn, skilur? Þú veist, og það er svo merkilegt, sko, það rosalega merkilegt hvað við vitum lítið en þig höldum að við vitum mikið. Mm-hmm. Þú veist, og svona þegar að þú snýrði þessu öllu saman við að þá eru mikið að þessu bara einhvers konar kenningar, sko. Einmitt. Og ég held, sko, að það er örglega, sko, allir að sé ekki sökum þess hversu vont að vita ekki hvað er í gangi, að við þurfum bara stundum hreinlega að búa okkur til okkar eigin sannleika. Og höldum í hann og ég meina það þú veist að þú spáir í því af hverju eru þú veist, já það allavega 5 major trúarbrögð í gangi skilur mm-hmm. þú veist hvað, þú veist hvernig gerðist þetta skilur þú veist það eru alls konar hugmyndir og þú veist hvað rétt og hvað rangt skilur og svo getum við sko rifist yfir þessu Einmitt. Og meiri sig að sko Meiri sé að sko tilbúin að jafnvel sko drepa hvort annað sem sko alveg galið alveg galið sko og það æ, þú veist já, ég meina við erum frekar þú veist hvað ég að segja myndu nota orðið breysk eða þú veist við það svo þú veist, það bara erfitt að fóta sig í þessum heimi þar sem að þú hreinlega veist voðlega lítið, sko. Mm-hmm. Þannig að það kannski ekkit furða að, þú veist, það verði árekstrar og annað og þú veist, maður kannski gerir eitthvað sem að maður ekki stoltur af eða,
þú veist, þú lendir í einhvers konar vandræðum. Það mjög auðvelt að lenda í vandræðum. Mjög auðvelt. Og hérna... Og oftar en ekki skilur við að þá erum við í þessu sko... Þessu kærleikur eða ótti, sko. Og það ekki hægt að vera báðu, sko. Það mjög ef þú skoða... Það sé ekki saman. Nei, þetta bara allt annað ástand, sko. Skilur við. Og það virðist vera einhvern veginn að sko... Það einhvern veginn... Já, það mjög auðvelt að fara inn í ótta því að það bara... Margt til dæmis að það bara heilu samfélögin eru byggðu upp á ótta. Einmitt. Ég meina bara til dæmis eins og það að þú veist, Guð elskar þig en hann samt allar að refsa þér að því að eða þú veist, what else skilur. Já, já, já. En þetta er svo að segja með óttan. Ég sko, þetta er svo talandi allar þessar skilýringar sko. þú veist, bara ótta skilýringar. Það var að velta fyrir sér mitt, þú veist, bara eins og þetta sem þeir eru að tala við á hann og segir bara ég veit ekki alveg hvert er að fara næst, ég veit ekki alveg hvað er að fara, þú veist, bara það að leifa sér að vera þar að þá ertu strax búin að sleppa mikið á áhengjum sem flestir sko sleppa aldrei. Já. Fikir þú að það bara, óttinn minn segir ég verð að vera búin að plana allt sko. Ég verð að veita hvað ég að fara að vinna við, ég verð helst að vera með mikið atvinnu öryggi þannig ég veit að ég verði þannig mörg ár, sko. Svo er ég að, hérna, svo verður húsið mitt að vera svona, þetta verður að vera svona, ég verður, skilur hvað ég að fara? Já, veist, og þetta bara, þú veist, og í raun og verður þetta á okkur fangilsi. Já, og það er bara eins og varst þessi, þú veit nú, eins og Wim Hof og fleiri að, sko, þessi þæginda rammi sem við erum að búa til í rauninni að drepa okkur sem er mjög skrítið og þú veist, ég sjálfur bara þú veist, alveg eins og allir að þú veist, þurfa að díla við það þú veist, það sem mjög hugleiki í dag bara, þú veist, hvað ég að borða þú veist, að því ég finn þú veist, ég hérna þú veist, fekk sjálfsóna mér þegar að ég var 19 ára og þú veist, allt í einu upplifi ég það, þú veist, ég hélt ég væri heilbrigður og allt í einu ég bara líður mér eins og ég sé að deyja og þú veist, ónæmiskerfi mitt höndlar ekki venjulegt líf, skilur mm-hmm. og engin veit af hverju, skilur sem var mjög mikið sjokk fyrir hérna, allir hafa ekki verið já, 18-19 ára 98, já. Og þú veist að því að mann er kent skilur að þú veist læknar munur kannski bera ábyrgð á því ef eitthvað kemur fyrir og þá getur þú leita til þeirra því að þeir vita allt þetta. En það bara sama, þeir vita ekki neitt heldur skilur. Þú getur alveg lært eitthvað í einhverju bók og eitthvað bla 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 en þú veist, ég meni ég stóð fyrir hérna framan Runolf Valdimarsson sem er held ég æðsti kopur í búri á Landspítalanum í dag skilur og spurði því af hverju fekk ég þetta sem satt sjálfsvonum með sjúkdóminn og sem betur fyrir sagði hann satt hann sagði, já við vitum það ekki einmitt. Og ég bara, já ok er eitthvað sem ég get gert já, við vitum það ekki heldur skilur og þá maður svona bara, já ok og veist, hvað á ég að gera skilur mm-hmm. En svo þú veist, þegar þú ferði að átta þig á því að já, þú veist, ég var líka bara á öðrum fyrirlestri um einmitt, þú veist, heilsu fólks í tónlistabrassanum þú veist, fólk sem hefur kannski ekki tíma til að geta það er á einhverjum túr og mm-hmm. er að grípa eitthvað og þú veist, svo verið í partí og eitthvað en þú veist, og kona notaði svona, já, við verðum bara að borða alvöru mat og bara þegar hún sagði bara alvöru mat hugsaður að við séum kóðin þanga að það eru að segja fólki að borða alvöru mat Já, eiginlega væri hægt að ganga svo að segja við þurfum bara að borða mat Akkurat að því, þú veist, rosalega stór hlut af því sem við erum að borða er ekkert matur Já, ég meina þú sé Þetta er eitthvað fóður sem að geymist í mörg ár skilur í einhverjum plastpökkum ef maður
þú veist, og nú ég ekki að segja, ég alveg segur að vera ekki fullkomin í mataræðinu, eins og við öll held ég, eða flestir. Það réttu pent sem eru. En þú veist, en þá það einmitt þetta, samt maður veit, samt, sko, maður bara eitthvað, þú veist, maður samt komin á það stiga, maður veit, þú veist, bara horfa á okkur og ég hugsa okkur, þetta hérna í einhverju plasti, þetta getur verið í þessari hillu, þetta mörg ár, þú veist, hvað voru forföður okkar að borða, hvað DNA-inu mitt hannað fyrir að vera takin, jú, líkaminn nógu góður til þess að höndlita, allavega í einhverju takmarkuðu magni, en þetta ekki næring, sko. Nei, enda sérðu líka, sko, ég meina fjöldi til dæmis sjálfsónumis sjúkdóma, bara til dæmis, er að aukast. Þú veist, gikt, það allir með gikt, ef þú 40 ára, núna í dag, sem sagt, menn eins og við skilu á okkar aldrei sem sagt, borderline kókupöps kynslóðin skilur þú veist, þetta byrjar þar skilur þegar að fóra að koma kókupöps já, svo þetta líka sko, að því að sko þegar þú ert að borða þessi kolvetni sem að eru unnin að sko þú ferði svo blóðsykurinn fer bara þú veist, eitthvað þangað og svo myndar þessa, þetta insulín ónæmi eða hvað skilur og við erum í rauninu öll hálf sykursjúk skilur þó sem við þurfum ekki að vera skilur og svo eru menn núna farnir að sjá eins og Alzheimer að þeir eru sömur farnir að kalla Alzheimer típu 3 sykursýki 3, já. Já og það voðalega skrítið að þú veist að því að þú veist, það oft svona látið svona eins og stjórnvöld og heilbreiðis eitthvað, bla bla, whatever skilur séu með hag minn fyrir brjósti skilur og það eitthvað svona vera á að reyna að hafa vit fyrir mér sko en það virðist vera þetta corporate dæmi skilur, þetta er ekkert margir aðilar sem eiga þessa framleiðslu heimsins Nei, og einmitt, þetta svo skrítin heims, sko, þegar þú hoppar út úr þessari heimsmynd, þú veist að nefna það með læknina, þegar þú hoppar út úr þeirri, það alveg stórt að fatta að heimsmyndin sem búið að selja þeir einmitt, að það sé nú einhver svona gott ríki, einhver svona pappi sem svona að vernda þig. einhver svona passa þig. Og það svona einhvern veginn, en svo bara þú veist hoppar allir út úr þessari heimsmynd, það þetta er ekkit illvilja fólk, en bara, þú veist, Menna, hvernig gat það gerst að þú veist, ef að hlutverk ríkisins á að vera eitthvað þá hefði það til dæmis átt að vera að, þú veist, rosalega stór hluta því sem verið að selja í búðunum sem mat þetta hefði aldrei átt að vera leift og sjálfsög þú veist, að maður hugsa það bara þú veist, hvað er þess að eftirlitstofnanir og þú veist, allt þetta dóta hérna, og við einhvern veginn búum í sem heima og höldum að sé eitthvað verið að rosamikið að hugsa um okkur en hvernig gat þetta þó gerst hvernig gat það gerst að við varum öll orðin svona sjúk, sko Já, svo náttúrulega vandamálið líka það, sko, við erum alltaf að rannsaka allt. Og það kostar að rannsaka. Og hver borgar fyrir rannsóknar? Algjörlega. Og þannig að við erum alltaf að fá þessa skekkju að það er verið að segja, ég meni, þú veist, hvað hefur maður lesið, þú veist, rannsóknir til dæmis kaffi? Þú veist, þú getur fundið rannsóknir að kaffi sé... Allt frá því að vera það besta í heimi, yfir ég að vera það besta í heimi. En svona að þú spáir í hverjir er að borga fyrir rannsóknir, þá er þetta yfirleitt þessi iðnaður sem er að borga fyrir að fá því til þess að kaupa drastli sitt. Og þetta er einhvern veginn allt farið að snúast það að þú sért alltaf að kaupa og, þú veist, wow, en talandum, ég, þú veist, því að með hvað er að byrja með nei, það? Nei, það var maður að hugsa, með maður að komin í svona þetta sem kótt innan gæðsalega bara samsæri, sko maður að komin í samsæri skýrin þú veist, þá er það með þetta hú veist eins og þetta úr að segja, þú veist, þetta er svo augljóst, þú veist, í raun og verum að pæla þá í fólk er að sko, er að reyna að koma þess almæli orð þegar að vera að tala með þess að samt, þá er alltaf að tala með svona, þetta er einhverjir einstaklingar eða eitthvað fólk, en eins og ég sé þetta, við nöndum að hann ótta. Þú veist, hvað er að drífa þetta allt áfram? Það er í raun og verið græki, eða það er að segja það þarf að hagnast meira og græða meira. Hvað er það annað en ótti? Já. Þannig að allt kapitalíska kerfið er í raun og verið fundamentali byggt á ótta. Og það er svolítið svona, þú veist, ef að við sem mangin ætlum að hoppa upp í næstu vít
þá þarf þessi óttaskýlýring einhvern veginn að ná að víkja, sko. Klarlega. Og auðvitað verðum við bara hvert og eitt að byrja hjá okkur sjálfum, þú veist, þetta byrja með sjálfsábyrgð, þú veist að segja, þú veist, maður bara, ok, ég þarf að bera ábyrgð að ég borði holla mat, ég þarf að bera ábyrgð, þú veist, það enginn að fara að gera þetta fyrir mig, sko. Nei, það nú, og eins og sagði, að því þú sagðir áðan, sko, þú veist, fólk sem í stjórnunarstöðum og þú veist, þetta, þú veist, ég held að fólk sé svona yfirleitt þokkalega ágætt skilur við erum ekkert endilega eitthvað slæm en sko bara eins og ég sagði áðan sko, þegar að þú heldur að þú vitir allt þá erum við komin á rosalega hættulegan stað nákvæmlega og, veist, ég alveg alveg sekur þar sko að hérna þú veist en það bara svo margt sem að ekki þú veist og bara eins og þetta það mjög erfitt að ætla að sjá það mjög skrítið til dæmis eins og þetta ef við tökum þessi kolvetni sem eru unnu kolvetni sem eru vandræði þegar ég barn úlingur og eitthvað þá get ég etið þetta bara eins og engin sem morgundagurinn ekkert mál og líka með minn bara breiður þetta eins og þú veist smartis En svo bara einn daginn, þá bara þú veist, þá bara build-upið, orðið. Já, bara brunnurinn orðið fullur. Já, en fólk skilur ekki sko þegar að orsakasamhengið orðið svona langt. Það svo erfitt að ætla að sjá Já. Sko þú veist, ég gerði þetta fyrir 3 árum og þess vegna ég svona einmitt, í dag. Einmitt. Eða eitthvað. Og það svona hugsaður að þú nefndir orðið gikt á þann og þó talandum aftur læknað. Hvað gikt? Sjálfsónlemi. Eða þú veist Hérst, bara aftur, hvað gikt? Einhver svona óskilgreindir verkir hér og þar skilur að bara líkaminn er hættur að virka það eru bara bólgur í líkamanum á þér og það bara eftir hvar þessar bólgur eru hverslas gikt einmitt, en þá var maður að hugsa skilur þetta þú veist, ömulegt að vera komin í þetta ástand og bara, þú veist, get ekki sofið og vera verkjaður og allt þetta en einmitt þetta orsakasamhengi að þú allt í einu komið eitthvað moment þú veist, þú komið gigt og það einhvern veginn, svo þetta kannski taka eitthvað lifi eða eitthvað, þetta bara þú komin með gigt, í staðum að skoða eitthvað, hvernig var þessi gigt til, hún var kannski til yfir mörg ár Já. Af það sem var verið að byggja upp sko bara toxin í líkamanum og hérna einmitt búa til bólgu ástand aftur þú veist, þannig að væri það ekki fyrst að skrifa segja hvað ef við prófum að fari hin áttina og það þarf kannski smá þolinmæði sko af því þetta var mörg ára verða til Já. Þá kannski ekki raunhæft að þetta lægist bara þú veist en við erum náttla líka við erum náttla líka instant kynslóðin sko það þarf allt að gerast strax og ég finn þetta með mig ég reikal óþolinmóður það bara ef maður fær ekki hérna árangur strax þá segir maður að þetta bara virkar ekki þetta virkar ekki einmitt og hérna En já, það, þú veist, ég held að flestir sem hafi prófa, þú veist, ég held til dæmis, sko, ég hugsaði, sko, þegar þú hringdir í mig, sko, hérna, að því að þú, það nú eitthvað fólki sem hlustar á þetta podcast og ég segi, ok, hvað væri það sem ég myndi vilja segja ef ég hefði hérna, geti talað við, hérna, mannskapin, segjum bara alla, skilur, hvað, hérna, og, Ég maður sér oft, sko, þú veist, fólk vælir yfir því að heilbrigðiskerfi sé í mólum, bla, en sko, við erum að skapa þetta álag á heilbrigðiskerfið með óheilbrigðu líferni. Algjörlega. Og þú veist, það var að þetta redda þessu á svona 3 mánuðum. Hættið að borða unnin mat, sleppið því að borða drekka áfengi skilur við og farið að hreyfa ykkur punktur en það má ekki segja þetta og hvílið ykkur já, plus það sko kunna hvílas við erum orðið frekar lélegi því já, það bara engin hvíld ég hérna eitti 4 nóttum inn í herbergi sem að var ekki ljós í. Pústi í svona bara... Dark retreat. Já, fór í þetta núna bara í februar. 4 nóttum, varstu á 4 sólarhinga?
Já, já, ég var sko, þetta eiginlega 3.5 sólarhringur, af því að þú ferð inn að kvöldi til og þú veit, vakin fyrir sólar upp og svo ferðu og horfir á. Síðan, þegar þú kemur út. Já, bara svona til að venja þig. Varstu 3.5 sólarhring bara í algjöru myrkri? Algjöru myrkri. Og hvernig virkar þetta, þú veist, er komið með mat? Nei, ég ákvað að borða ekki. Þannig að 3.5 sólarhring myrkri án matar? Já. Þetta eitir að fara inn á við. Já, það sem var sko eins ömulega leiðilegt og þetta var þú veist að hérna það sem var, það sem að mér fannst merkilegast við þetta var það hvað mér leið vel við að vera laus við allt þetta áriti og það sem mikið á, þú veist, auðvitað alltaf var ég ekki þú veist, ég var ekki með síma eða þú veist, ég var ekki að hlusta útvarpi eða ég var ekki að lesa bók eða, þú veist, ég var ekki að gera neitt ég sat eða lá, eða, þú veist, jú, ég reyndar, þú veist, gerði smá æfingar skiluru. Það varst ekki, var engin punktur að smut bara frík út, eða? Nei, nei, alls ekki, sko. En sko, þetta getur alveg verið, sko, þú getur, það sem gerist, sko, ef að menn fara lengur, að, sko, þú getur farið í þessast að líkami fyrir að fram, það verður það mikið melatónin að líkami fyrir að brjóta melatónin í niður og nota það og býr til DMT. Það er svoleiðis. Það er svoleiðis. Það gerist sko á 5. 7. Degi eða 7. Eitthvað, cirka. Þannig að þú fyrir raunum verið þá bara að fá náttúrulegt DMT-trip eða ayahuasca-trip bara í... Já, ég fór reyndar ekki í þetta til þess. Ég fór í þetta bara til þess að fá frí. Já, einmitt. Mér langaði bara að losa mig aðeins við síman. Þú veist, ég svolítið mikið að vinna í 12 af því að ég að gera tónlist. Og bara svona, þú veist, finna hvernig, þú veist, líka bara vita því að, þú veist, eins og þú segir, maður kannski að fara inn í einhverja aðstæður sem að maður ekkit örugur með, þannig að, þú veist, ég ætlaði ekkit að hérna, vera eitthvað að fara fram úr mér, en ég vissi það svo sem að ég gæti nú örugglega hangið hérna í 3 daga ef að, hérna, Ég verð smá hræddur við bara tilhugsunum, mér líður eins og ég, þú veist, ég myndi þurfa að fara í gegnum svo rosalegt erðalesi, sko. Já, en sko, kosturum við það að þú ert ekki læstur inni, sko. Þú getur alltaf farið, þú veist það hérna, já. Að þú getur alltaf farið já, út. Já, þú bara, hefur valið. Bara sama eins og þú ferði í ísbað, þú veit að sé mikið sjokk og allt og þú getur reyndi að vera, ef þú veist að þú ert að fara á einhverjum punkti, út, þá svona getur við verið aðeins, þá auðveldar að slaka á og auðvitað er þetta náttúrulega bara eins og segir þú veist kvíði eða ótti og eitthvað þetta er náttúrulega ákveðin spenna sem í gangi og ef þú ert alveg slakur ég held ég að við aldrei séð neitt sem í ótta sem alveg slakur, svo ég held að þetta fylgist svolítið meira að sem sagt í rauninni óttin í rauninni þessi spenna Og þegar þú ert í kærleika, þá ert í þessari slökun. Einmitt. Og það er sama eins og bara heilun. Heilun á sér yfirleitt stað þegar að verður einhvers konar slökun. Algjörlega. Hún gerist ekkit á með þú ert hérna í... Nei, þá kemst inn í parasympatíska sem að kalla sefkerfið á íslensku. Og þar einmitt verður heilun, þar ertu með rými til að vera í kærleikanum. En hitt sko... fínt fyrir okkur að fara stundum inn í sympatíska kerfið með því að þú veist, taka duglegar æfingar eða eitthvað en allavega ég tala fyrir mig og ég heldur síðan flest erum við of föst í fight or flight sko. Veist, og of föst í sympatíska kerfin og komust ekki nógu oft og auðveldlega inn í sefkerfið sko. Það sem raunverulega er slökun sko. Já Og það er svona einhvern veginn í seinna, því þú veist, mér langaði að tala aðeins við psychedelics og hugvikandi efni. Það er að fara að hanga það? Er það ekki? sko, því að talaði að því, það er það sem ég var farin, þú veist, fyrst er svo spennandi að þú, hérna, færi einhverja sýnir og þú prófar að vera guð og... En svo við ég komin á annan stað því bara svolítið trámaður, og þessi, það eru mikið trámaður og taugakerfið, þú veist, búið að uppspennt í þú veist, bara stóran hluta æfiminar. Að ég hef upplifað að ég kemst í svo rosalega slökun ef ég næ að fara í gegn, sko. Já. Ef ég næ að fara í gegn, eins og bara núna í gær, ég sagði við áringu, ég tók, sko, fór á duglegt sveppatrip í gær
og það kemur þetta moment þar sem ég finna það bara svona þræðir inn í orkukerfinu sem að slaka. Já. Ég svona, þú veist, þetta alvöru slökun. Já. Bara, þú veist, ég þannig að maður byrjar á ommadald talan af því að nefndir ommeðan, nota hljóðið sko, og svo finnum maður víbringin og svo byrjar maður að fara inn í þessa orku strengi líkamanum og slaka þeim meira og sko, eins og ég gæri ég næ einhverjum slaka sem bara svona þú veist, nú skil ég hvað það að vera slakur Já Þetta að vera slakur sko. Já, ég, þú veist, ég sama, ég alveg upp og niður í hversu slakur ég sko, og einhvern veginn stundum með maður, sko, maður gleymi sér, ég hérna, svona eitt af því sem varð til þess að ég fór, já, í þess, já, eða þú veist, þessi leit sem í raunni bara að þessu ástandi að vera slakur. Af því að þú veist ég upplifði sko þú veist bara spennu í umferðinni við að þú veist keyra þú veist og maður var einhvern veginn alltaf hertur sko og ég meina ég þú veist get alveg verið það stundum sko og það einhvern veginn sko það svo skríti hvað maður oft sko maður einhvern veginn sko tilbúin að fórna heilsunni einmitt fyrir ekki neitt sko eitthvað rugl bara já og að þú veist fyrir líka sko þú veist hvað það sem skiptir máli þú veist við erum til dæmis sko að þú veist bara eins og þú veist nú alltaf það þessi já ég Nei, en langar, erum við ekki öll að leita að því þú veist, þegar þú skilur hvað alvöru slaki Já. Þú veist, bara, það ekki það sem við erum öll að leita að sko? Þú veist, einhvern veginn bara þú veist, þú ert kannski bara með öðru fólki sultu slakur út að hlusta á einhvern, þú veist, það bara þú getur verið með einbeitingu á einu hlut í einu af því kerfið þitt ekki bara uppspennt og á fullu skilja Já, mér má, sko, bara þegar þú veist að segja þetta það langar mér svo að henda símanum mínum sko Ég ringdi því gær og sagði ég Símalust að Sko, ég ætla að taka 72 tíma símaföstu Svo náttúrulega alveg típis sko ég var komin á 30 tíma inn þannig að akkurat varð neyðar ástand Þannig að það var ég, þú veist að því fyrsta sem gefur í slækku sem það eitthvað að fara að reyna ná í mig og það verður eitthvað mikilvægt svo bara, nei, come on, gaur, það enginn að fara að deyja. En svo bara akkurat á deyjun og alltaf klassísk hvernig heimurinn virkar, að þá var bara í alvörinu verið að reyna að ná í mig út af algjöru neyðarástandana, þetta var svona akkurat, ef ég færi svona 10 ára aftur í tíman, þá var þetta svona einn af 3 mikilvægustu dögunum að hafa síman, sko. Svona virkar heimurinn. Þannig að ég hérna, þurfti að breyka það þá, en svo tók ég aftur núna, þannig að ég var í gær, ég kveikti á símanum núna í morgun, þá var búið slökkt á honum í 30 tíma, sko. Og ég segi eins og þú veist, ég get ekki tala fyrir aðra, en fyrir mig ég bara, ég veist þetta bara svo þreyttur á þessu tóli. Því ég bara vanmáttuðu maður, sem bara með fíknitilhneigingar og löngun í örfun, og þetta bara það sem heldur mér í fucking örfunar ástandi. Já, þetta er mjög sko það eins og þegar maður fer svona að taka hluti út sko veist, þegar maður fer að eins og segir fast á eitthvað að veist, slepp einhverju og sko þá virðist einmitt sko allt þetta sem svona hvað maður að nota orðið þráhyggju þú veist það geta ekki verið án síma eða þú veist einmitt. Veri ekki eða bara hvað það og eins og þú segir sko, það þarf einhvern veginn alltaf að vera einhver örfun sko. En þá spurningin sko, hvað það sem við erum að reyna að sko kofvera eða þú veist erum við að setja að nota þetta sem einhvers konar grímu til þess að eða þú veist ég held að ef mér líður þú veist bara eins og tala eins og með fíknir eða annað að oft líður fólki einhvern veginn og ef mér líkar ekki við að hvernig mér líður þá vil ég reyna að breyta því ástandi algjörlega og þá fer maður náttúrulega bara oft í einhverju hluti sem maður kann sem maður er, þú veist áfengi, fíkniefni
þú veist, það skiptir engum kynlíf, peningar, matur, bla, skilur, skiptir engum máli. Og þú veist, fólk, við höldum oft sko að, að þú veist, að við séum einhvern veginn svo betri en allir hinir sko, en ef þú virkilega ferð að skoða hvernig þú, þú veist, þá alltaf eitthvað svona sko, í gangi hjá fólki sko. Það eru voðalega fáir sem eru, eða þú veist, ég hef ekkert séð að, En það fer ekkit vel saman, þú veist, það sem varst að tala í byrjuninni, þegar varst að tala mikla kvæll, þú varst að tala alheiminn og alltaf það, það mjög erfitt að komast inn í það ástand að þú varst alltaf í símanuðinum. Það bara gerist. Skilkjöpa, þú veist, að, um leiðu þú byrjaðar að tala um þetta, það við segja þetta, þú veist, fyrir mér það að þú sko náir inn í það ástand í taugakerfinu þín að geta verið í þessum pælingum, Það fer saman við þegar þú ert að tala um að hafa verið í myrkri í þrjá sólarhringa með enga örvun og þetta sem ég var að tala um áðan með að allar upplýsingarnar eru inn í okkur inn í, en þær ekki tilbúnar að koma út ef ég alltaf að örva mig sko. Nei. Þú veist, hvenær ætla ég að byrja og þetta er svona ultimate hlustun þú veist, þegar þú setur í þetta ástand sem þú ert að lýsa að vera í þrjá og hálfan sólarhring ekki að taka mat er engin sími og það ekkert til að örfa þig þá kannski byrja að koma download og eins og segir svo kannski endar það með því að líkaminn bara byrja að framleiða DMT sko já, já það já, þetta bara svo æ, þú veist ég að reyna, þú veist ég ekki slakur gaur að eðlisfæri bara eins og flestir skilur maður bara alinn upp við að vera að herpast við allt sem maður að gera skilur, manni var sko þú veist, eins og í þú veist, ég var íþróttum í gala daga og eitthvað og manni, maður lærði sko að því meira sem þú myndi rembast því betri því árangur og auðvitað þar stundum að taka á því og eitthvað en sko svo, en sko öll skipti sem ég man eftir það sem að sko ég spilaði rosalega vel þar var þegar ég var alveg slakur Einmitt. Og þá einhvern veginn sko en maður einhvern veginn sko ég hef nú oft sagt sko söguna því þegar ég lærði að kúka það gerðist því var svona já uppur svona að verða þrítugur sko ég hélt sko að maður ætti að fara og setjast á klósti og rembast sko en það náttúrulega þegar þú borðar hérna unnin kolvetni og ert með hægðatreyðu þá þú veist gerist þetta ekkert sjálfkrafa en ef að meltingakerfi þú borðar alvöru mat og meltingakerfi hjá þeir eru í lagi þá bara færðu bara merki og þú labbar bara á dolluna og þetta bara blubs þau eru klárt og alla þarft að skeina þér skilurðu þannig að hérna þetta er einhvern veginn já, ég veit það ekki maður er bara að reyna að fóta sig það er kannski gott fyrir fólk ef þú ert að rembast við að kúka þá er eitthvað að meldingakerfinu það er kannski gott að fólk viti það það er ekki allir sem vita það nei, ég held að sem ég bara mjög fáur að pæli því þú veist, ég held að sem mjög fáur að pæli því þú veist, eins og þú ert að lýsa svo svona á þetta vera já. En er ekki hjá flestum já Ég held sko að gaman, þú veist, mér finnst rosa gaman að það mikið af fólki núna sem að svona brjótast í gegnum normið og gera hluti sem að, þú veist, bara eins og þetta, þú veist, þegar fólk fer fyrst í kalt bað, þú veist, þú finnur það þegar þú ferði í ísbað og bara leiðu og ferði onni, þá segir bara upp úr. En það samt bara eitthvað varna við bræð, skilur. Og þú þarft ekki að dýla við það, þú getur beðið, ef þú ert slakur þá getur þú beðið með þetta viðbragð. Það er einmitt svo kuldin er svo góð mæli hvað það einmitt, hvernig getur þú setið lengi í ísbæði þú gerir það ekki með rembingi nei, þú gerir það með slaka akkurat, eitthvað sem er mjög erfitt en í raun og veru leiðin til þess að yfirvinna það hversu erfitt það er ekki að berjast á móti því heldur bara að slaka inn í það sko já. Og þá byrjar það að vera minna erfitt og þetta er bara sama með allt í rauninni í lífinu og öll þessi að, þetta að bregðast við hlutunum
að það rosa gott ef þú ert í slaka þá hefurðu tíma til þess að að bregðast kannski við á kærleiksríkan hátt í staðinn Já. Fyrir að hérna en þeir fara strax í fokk eða á Já, flautuna gaman að fara í tungumálið mitt hérna höfðingin hann Guðni Gunnar sko, ég búin að fá hann inn að trísusunum og hann mér talað svolítið þú veist talandi sjálfsábyrgð og við erum búin að tala það einmitt með heilsu og annað að enska orðið sko responsibility ability to respond og talandi þetta einmitt að þú veist það svo eftirsóknarvert að vera komin í það mikinn slaka svo höldum við að tala slakan að þú verðir valfær að velja viðbragð þá ertu orðin komin með ability to respond responsibility sem við Hvað heitir íslensk sjálfs, orðið? Sjálfs ábyrð, það ekki, þú veist, eða ábyrð, responsibility. Nei, myndu vilja því að þannig. Er til eitthvað betra íslensk orð? Í raun og vera valfærdni. Viðbrað? Já. Hvernig, já, responsibility, já. Nei. Úst, hvernig myndur þess, ef þú verður beðan að nota enst orð yfir íslensk orðið ábyrð? Það sé ekki bara responsibility. Nei, við eigum kannski ekki nógu gott, en það þú veist, ennsk orðið næri svo vel. Jú, við eigum orðið fyrir þetta. Ég alveg viss svona. Íslenskan svo rosalega góð. Íslenskan rosalega góð, við hafa mikið góðum orðum í, hérna... Við erum svo geggjum í þessum samsettu orðum, sko. Já, veistum við, það verður að vera fyrir fram að mikrofónun, svo fólk ég heyri þér. Hérna, talandi íslenskuna, hérna, við vöðum úr einu annað. Já, ég, það bara vorum minni lappetúr á hann að þá hérna notaður orðið góð æri þú varst að rifja upp eitthvað sem var að gerast í lífiðinu já. Þegar við vorum í góð ærinu sagður þá sagði mig, þetta gott íslenskt orð sem ég hef ekki heyrt mjög lengi við erum fljóta að gleyma þegar það var góð æri kannski ég bara góð æri núna er það ekki? Ég veit það ekki sko, ég Mér finnst sko ég held að við gætum gert margt miklu betra og mér finnst við svolítið svona gleyma því sko að við erum hérna öll saman við erum öll í þessu saman og það er einhvern veginn sko það er einhvern veginn að sko Æ, þú veist, ég get alveg skilið það, þú veist, mikið að vandamálunum sem í gangi eru samfélagslegs vandamál. Þetta ekki bara það eitthvað að þessi svona og hann vondur eða þú veist. Það bara hvernig við erum að byggja upp að skapa þetta allt. Þetta mástu, miklu kvællurinn. Mm-hmm. Búm, þetta allt ennþá að gerast, skilur við. Þannig að talandi það sko, hefur þú farið inn í þessa pælingu að því það búið að vera ég veit ekki akkur að það búið að vera mér hugleik þú veist nú þeir búin að tókið svolítið mikið að sæka delix á síðasta ári og þá fór mér allt í að vera hugleik að tala þetta vonness sem vorst að tala að það þú veist meina, hlutirnir eru það rosalega hröðun í gangi þú veist þú tölum bara bara breytingarnar í tækni og dóti sko, þú veist, bara, það var ekkert mikið að gerast þetta svo öldum skipti bara hröðunin núna rosalega og þá sem maður bara og hröðunin því það að þú veist að mörgu leiti margt að verða verra en oft þurfa hlutinir að verða verri áður en verða betri og þá hefur við svo mikið að hugsa þetta sko þú veist þegar við hoppum upp vít ef við kallum það og urðum að homo sapiens þú verðum fyrsta hérna lífveran sem fer sjálfviljú til þess að horfa á sólsetrið og við erum meðvituð okkur Já Þú veist, erum við í miðju vitundastökki að hoppa upp í það sem kemur næst sko? Ég svo mikið búin að vera velt sem fyrir mér bara að því þú veist, það eitthvað sem segir mér það vandum þetta vonnes að þú veist, það óhjákvæmilegt í mínum huga að við munum fara meira inn í einingu og meiri kærleika en stundum þurfa hlutinni kannski að verða aðeins og þess vegna einhvern veginn öll þessi stríð og allt þetta allt svo mikið núna út af samfélagsmiðlum og allt þetta allt svo mikið einhvern veginn það svo augljós hvað er mikið vont í gangi Eigum við að fara þanga það? Nei, ég er einhvern veginn að segja sko að þú veist, bara eins og COVID, tölum COVID Já Æ,
hérna þúst þar sem fyrst var bara hvað þúst af því ég ætla að gefa mér að þú hafir kanskje horft á COVID svolti svipað um Naomi þúst bara hvað Matrix þetta skilur bara minnum við stærstu lyfjafyrirtæki heimi búin að búa til svo frábært business model að allar ríkisstjórnir heims að skilda þegnana sína til þess að taka vöruna þeirra skilur við og en það frábæra við þúst ég hugsa aldrei fleira fólk vaknað heldur en út af því hvað þetta var ruglað þá vakti þetta svo marga til vitundar þannig að það sem virðist vera kannski slæmt á yfirborðinu dulin blessun Já, þú sér það hvað bara svo við tölum hérna bara mjög skrítið, þú veist hvort sem að fólk hvað, en sko ef þú pælir í því, bara því ég segi hérna þessa setningu sem ég ætla að segja núna það að 95% Íslendinga voru tilbúnir að láta sprauta sig með tilrauna stöffi. Það spáði því? Já, og fyrir mér það mjög augljóst að við erum búin að tala þetta. Já, en skilur þið þegar fólk fer að pæla í því eða þú pælir í því að bara, já, ok en sko... Þetta er heimsmyndin sem ég var að tala á þannig að það sé eitthvað fallegt ríki sem að verja mig. Já. Þú ert ennþá inn í þeirri heimsmynd. Já, klálega. Þannig sé ég það, sko, það bara þú trúir því í alvörunni, þú það skilur þú veist að kviknar ekki strax á bjöllunum, er ekki eitthvað skrítið við þetta? Já, en það er eins og ég að segja, sko, það er óttaviðbræðið það er semst byrjað á því að ræða þig þú ert hræddur, það er hérna þú ert hræddur við að fara að drepa fjölskylduna þeirna því að bera eitthvað smit á milli og eitthvað og þess vegna ákveður fólk að láta sprauta sig með einhverju tilraunastöffi sem bara, þú veist, þegar þú pæla eða hugsar þetta bara, vá, þetta alveg grilla að maður geti ákveðið það bara að því að maður hræddur að láta sprauta sig með einhverju sem ekki einu sinni vita þú veist, hvaða áhrif hefur skilur og pressan, svo ekki nóg með það sko að það var svo mikil pressa frá hræddafólkinu að bara, hei reddi þessu, ég bara tilbúin í hvað sem bara já, og svo búa til þannig narratífi kringum þetta að þú veist að ef að ég ákveða ég, þú veist, þessi bara flott þú veist, ég bara að gera fara þú í bólusetningu, en ég ákveða að gera ekki að þá ég að skaða þig með því að ég sé ekki bólusetta mig skilur þetta var narratífi sem var sett upp sko. Já, og þá aftur þetta svona hvernig við erum búin að búa til venjulegt fólk þú veist, talandi að ráðast á hvort annað sko. Já. Í stæðan fyrir að það sé bara svolítið svona, þú veist, einhvern veginn það var svo ykt hvernig hver og einn mátti ekki bara að fá að velja fyrir sig, sko. Já, það var allt í einu voru menn tilbúnir að sko brjóta á þessu líðræði. Eða þú veist, það eins og þú segir að mér sé ekki frjálst að hérna... Varstu eitthvað því að nála því að láta bólusetta þig? Nei, Sölvi. Já, þú veist ekki það... Þú veist lengra komin en ég. Ég pældi í því, sko. Já, það bara því þú varst hræddur. Já, sko, það sem ég var hræddur við, óttinn minn var, shit, þeir eru að fara bara að læsa mig svo gaman að ferða, sko. Já. Þeir eru að fara bara að læsa mig inn, ég má ekki, og það var eina ástæðan fyrir að ég hefði látið bólusetta mig, sko. Já. Það var bara, það var orðið rosalega erfitt að ferðast. Já. En svo, þú veist, einmitt, hérna, ég hef mist að flugi út af þessu og þetta kostaði mig fullt að dótin. Ég, þú veist, momenti á mér var þegar að ég ákveði að fara bara í mótefnamælingu. Já, og þá kemur í ljós ég búin að fá COVID. Og þá segið, nei, þið geti ekki sagt mér að mitt eigi mótefni sé lélegra en... En bólefni. Já, en sko... Þar stoppar meðvirkni mín. En það er náttúrulega þegar búið að kaupa... 3-4 skamta handa hverri manneski þá náttúrulega þarf að koma þessu út skilur þetta er ekkit flókið skilur svo er þetta eins og þetta ég menn, það er bara alltaf inn einhver stofnun ellendi sem að eitthvað ég þú veist að því að þú myndist á stríð sko ég hérna varð fyrir svona ég var að keyra í Mexíkó á sem sagt Pacific Kyrrahafsströndinni og sem sagt hefur að koma þangað, við komum þangað fyrst þá sáum við fullt af fólki svona að vera að lappa á veginum við sem er bakpoka eitthvað við svona heldum eitthvað að þetta væri kannski eitthvað fólk sem var einhverjum að vinna á eitthvað ökrum en það voru einhver akrar það sem við vorum en eitthvað við það var svona óvinnlega mikið af fólki að lappandi skilur þú veist svo erum við að fara tilbaka þá
gistum við þarna í einhverjum bæ og þá sjáum við svolítið svona, fyrst svolítið mikið að svona eins og heimilislausu fólki og svo förum við þarna í einhverjum göngutúr og þá komum við bara að einhverjum svona tjaldbúðum og það svona það fyrir að renna upp fyrir manni hvað í gangi það, þarna heimilislaust fólk í fjöldi og við sem sagt daginn eftir keirum ég svona kannski ekkert að vanda með að telja en á þessum einu og hálfa tíma sem við keirum þennan kafla en við erum sko að keira þvert yfir landi ekki eftir sem sagt ströndinni eða þar þannig að á ákveðnum tíma hættu við að sjá þetta fólk ég taldi svona, ég myndi halda svona 400-500 manns þannig að ef við erum að tala 400-500 manns á dag sem að labba einhverstaðar hvað nú má vera einhverjur klárlega að koma kannski frá Venezuela og fólk einhverstaðar hérna úr með og alls konar rugli gangi í morgum að þessum ríkjum og þú veist, við erum hérna að segja veist, já, það ekkert slæmt ástand í Venezuela sko. En þegar að fólk tilbúið að leggja á sig langa ferð sem þú veist í rauninni ekkert hvað að gerast